Mae'r crys melyn o fewn seiclo'n iconig iawn. A mae'r broses i ennill yn un hir a un caled dros ben. So, mae'n cymeryd blynyddau o ymarfer tymhorau o ras. So, mwyn ennill, mae rhaid bod gyda chi'r amser bira am y cwrs cyfan dros 2 wythnos. Yn draddodiadol, bydd y crys felyn yn cael ei ennill yn y mynyddau, naill ai'r Alps neu'r Pyrenees, dros cymalau hir, caled, gyda lot o ddringo. Bydd y crys gwyrdd fel arfer yn cael ei ennill gan un o'r sprinters. Maen nhw fel arfer yn draddodiadol tipyn mwy trwm. Maen nhw mwy bwerus, ond maen nhw fel arfer yn cael amser caled lan yn y climbs. Bydd pwyntiau yn cael eu casglu trwy'r ras. Mae fel arfer mwy o pwyntiau ar sprint days. Bydd sprinter fel arfer yn cysgodi yn y peloton am rhan fwyaf cymal sprint. Gan adael y gwaith i gyd i'r tîm ac yna rhoi ymdrech 100% yn y diwedd i trael ennill y sprint. Mae'r crys polka dot yn cael ei ennill trwy sgori pwyntiau ar gwahanol ddringfeydd. Yn dibynnu ar faint mor serth a faint mor hir i'r ddringfa, bydd gwahanol pwyntiau ar gael. A fel arfer, yn draddodiadol, mae'r seiclwr sy'n ennill y crys yma yn cymeryd eu chances nhw yn y breakaways. Fel arfer yn hala tipyn o kilomedrau o flaen y peloton mwyn sgorio'r pwyntiau.